võin näha, et paljusid huvitab halve, mis meie ajal on suur erand. Nagu meie ühes brosüüris, mis on ka vist meil siin riilis ja Magdalena mõtiskused lastest õiguse kirikus tänapäeval. Ta on üks väljendamist, et mis eristab enne kõike kristlast muust maailmast on see, et ristimine palveta. Kui me ei palveta, siis tegelikult me ei ole kristlased. Nii et veelkord rõõm näha, et inimesi ikka huvitab palve. Teiseks ma pean kohe vabandama, nagu mul tavaks on. Ma üldse nõustusin sellise teemaga nagu välja tulla. Seal Daniel on selles süüdis, tema pakkus seda mulle. Kohe kui ma hakkasin kodus nagu mingit juhtnööre kirja panema, tuli meelde isa Vladimir Salipski, kelle jutlust hiljuti uus köide, kolmas köide välja tuli. Tema ühes jutluses meenutas ühte 19. sajandi hästi püha eluga igumenjat, kui ma eksis oli see sama igumenjat Tais ja kellel olid tihedad suhted püha Ignati Brentšanina, kes aastaid tihedas kirjavahetuses. Ja hiljem vist, kui Ignati oli juba surnud, siis paljud ka Ignati vaimulikud lapsed pöördusid igumenja Taisia poole nagu nõuküsimisega, nagu meil hiljuti tuli välja Valama Joanni kirjade kogumik, nii et kodulehel on ka mõned tema kirjad väljas. Et selline kogenumatelt nii munkadelt kui preestritelt kui piiskopidelt kui ka nunnadelt nõuküsimine on tavaline praktika õiguse kiriku vaimset elu otsivad inimeste hulgas. Ja võt selles kirjas igumenja teisele üks kristlane palus, et igumenja räägiks tale palvest. Et seda vastust, Vladimir tsiteerib ühes jutuses, ja see vastus on kuidagi nii. Te palusite mulle rääkida palvest, aga ma ei saa seda teha, sest mul ei ole palvet. See tundub nagu imelik, et kuidas kloostri juhataja aasta kümneid juba nunnu olnud inimene lapsest saadi kristlane ütleb, et mul ei ole palvet. Et päevad läbi palvetub, hommikul õhtul pikad jumala teenistused, oma keljakord, kindlasti 500 Jeesus palvet, et kuidas ütleb, tal ei ole palvet. Aga see kui meni vastus näitab, et palve all õiguse kirikus mõeldakse ka väga tõsist ja väga sügavat asja, mitte lihtsalt palvete lugemist. Ja näiteks see sama isa Vladimir ühes teises kohas, teises jutluses tuletab meelde Moskva püha Filareti väljend, et mis on palve. Palve on inimese meele ja südame ülendamine Jumala poole. Ja kui seda silmas pidada, siis tõepoolest, millal on meil meel ja süda ühinenud ja millal nad ühises palve püüdluses Jumala pool ülenduva. Tõepoolest saab aru saadavaks ka selle igumenja väljend, et mul ei ole seda tõelist palvet. Ja loomulikult, kui sellisel pühaeluga igumenjal ei ole, siis sammugi minul kõrvatu eluga linna preestril ei ole sellist palvet. Aga mis nagu ikkagi julgustab natuke rääkida, sama pihiisa Vladimir 25 või natuke vähem aastat tagasi, 24 aastat tagasi, kui meie metropoliidil tolal piiskopil oli vaja saata kuskile eestikeelset palveteenistust pidama ja tal ei olnud Tallinnast kedagi võtta, siis saatis minu noore, kui noore diakoni sinna seda palvust pidama. Ja siis see oli päris nagu minu jaoks väga nagu kõrge koht.
kuhu minna ja pärit algaja preester ja algaja diakon veel värisesin vastutusest ja küsisin lihisalt nõu, et kas üldse minna ja kui minna, et kas midagi nagu öelda ka pärast palveteenistust ja lihise vaatamata minu noorusele ja päris algajale diakon ütles, et minge rahulikult ja ikka proovige natuke ka midagi öelda, et elav sõna on väga oluline, eriti meie ajal. Et toetudes nagu sellele vanale pihisa õnnistusele ja tema eestpalvetele ja veel ka tema enda pihisa, isa Valeri Povetski ühele väljandile, siis ta oma elu lõpus ütles, kui küsiti, et kuidas ta suudab niimoodi nagu jutlus pidada või ka lauakõne öelda niimoodi, et kõigil see mõjub ja täiesti erinevate küsimustega inimestele. Ja siis tema lühike vastus oli, et peale seda, kui ma veendusin, et inimlikult ei ole võimalik väga erineva nagu, tasemega ja erineva päritolu inimestega auditooriumile öelda kõike hõlvamat jutlust või sõna, et inimlikult on see võimalik, et siis ma loobusin sellest inimlikust nagu ettevalmistusest ja mõtlemisest, et kui mul palutakse rääkida, siis ma korraks mõtles, pöördun Jumala poole, et issand õnnista ja siis, mis Jumal südame paneb, seda ma räägingi. Ja elu on näidanud, et see tegelikult kõige rohkem mõjubki inimestele. Ja veel ta ütles, et kuidas nagu see Jumal südamele paneb, et väga hästi ütles, et mitte minu mingite askeesi või palvete või ka elu pärast, vaid preestri pühitsuse armu pärast. Et kuna mul on see pühitsus peale pandud, siis selle kaudu ka Jumal tegutseb. Nii et nendele pihisaade sõnadele toetuses püüame siis täna midagi rääkida õigusu palveelust. Võib-olla alguses üldisemalt palvest, et küsida, et milleks üldse on siis palvet vaja inimesel, kas inimene niisama ei või elada. Ja sellel on pühad isade vastus, et ei saa. Et inimene on juba loomisest saadik loodud mõnes mõttes inglite sarnaseks, natukene vähemaks kui inglid on tal olnud, nagu ütleb ka pühakiri on inimene loodud. Ja teiseks tegelikult inimene on loodud potentsiaalselt veel kõrgemaks kui inglid. Ja kui me kirik igal hommikuteenistusel, peaaegu igal hommikuteenistusel laulab laulu Jumala emale, mis ka reeglina meie palved lõpevad sellega, kus on ju sõnad, kes sa ülema oled, kui keerubid ja palju ausam kui see ära. Kirik kogu aeg tuletab meelda, et tõeliselt püha inimene on võimeline saama kõrgemaks kui kõige kõrgemad inglid, sest keerubid ja seerabid on pärimuse järgi kõige kõrgemad inglite hierarhia astmed, kes on kogu aeg Jumala trooni ees ja lakkamatult palvetavad ja kiidavad Jumala. See on ka liturgia kulminatsiooni palvet armulava kaanonis. See on nii säilinud nii ida- kui läänekirikult see sama peaenglite ja keerukite hümn. Püha, püha, püha on issand Sebaot, taevasema on täis sinu au. See lakkamatu püha, püha kiitmine ja tänamine, see on inglite jaoks nagu hingamine. Ja siit kohe saan inimese poole pead isate arusaamise järgi ka Aadam ja Eeva enne patu langemist elasid lakkamatus palves, lakkamatus Jumala kiitmises ja tänamises. See oli nende jaoks nagu loomulik hingamine. Ja nagu näeme, et seda patu langemise eelset palvet imetatagi palveks ega palumiseks või just nimelt kiitmiseks ja tänamiseks või ka austamiseks. Pärast patu langemist, kui inimene
esiteks lastes kiuse mõtte oma mõttesse ja ka südamesse ja hiljem ka siis selle järgi tegutsedes ja jumalast ära langedes ja veel hiljem siis kui jumal pakkus veel nagu kahetsemise võimalust, sest ikkagi pärast esimest langemist ju ootame Eeva olid ikkagi veel paradiisis ja olid kohtusid jumalaga. Jumal püüdis juhatada nagu süü tunnistamise kahetsuse poole ja kui sealt tuli veel sügavam langemine, oma süü mitte tunnistamine, teise süüdistamine ja tegelikult Jumala süüdistamine selle kaudu. See naine, kelle sina mulle andsid, see pakkus mulle kiusas mitte. Lõppkoodis mitte mina pole süüdi, vaid naine ja sina, kes sa mulle selle naise andsid. Et enne langemist oli luu minu luust ja liha minu lihast, ühtsus ja tervik, aga pärast patu langemist kohe juba see naine, et juba lõhenemine, lahknemine oli juba toimunud. Ja sellele järgnes siis, nagu me teame, paradiisist väljaajamine, et inimene tuleks aru saamine, kuhu ta on langenud, millisest armust on ära langenud. Ja sealt hakkasid siis, sealt tegime siis muutus inimese suhtlemine Jumalaga, muutus anumiseks, patu kahetsemiseks. Ja kui nüüd küsida, et kus siis meie oleme, et loomulikult oleme meie ju Aadama järglased peale patu langemist. Nagu peaprohvet Taavet ütleb, patu sees olen ma sündinud ja ülekohtuses olen ma sünnitatud ja patu sees on võima mind ilmale toonud. Me kõik juba tuleme siia ilma selle lõhutud ja rikutud loomusega. Nii et alustame ikkagi sealt nutuorust, ehk siis anumise, kahetsemise, palumisega. Ma eksi siis üks hästi tuntud Vene kiriku metropoliit, kes kogu oma teenis Londonisse suurosi metropoliit Antoni. Tema meie isa palvest rääkides juhib tähelepanule sellele, et meie isa palve andis meile Kristus, kelle jaoks palvetamine ka inimesena oli loomulik nagu hingamine. Just nimelt seetõttu, et tema olles küll selles patuses maailmas oli ise ilma patuta. Tema selle neitsiliku sündimise kaudu, neitsiliku viljastamise kaudu, temale päris pat kirikõpetuse kohaselt edasi ei kandunud. Ta oli küll nendes päris patu tagajärgedes selles langenud maailmas, aga see lõhenemist tema sees ei olnud. Ja seetõttu see meie isa palve hakkab nagu Kristuse seisukohast loomulikult üle. Meie isast, taevast, ühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu. Meie igapäevast leiba anna meile andeks meie võlad. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa ära kuljast. Ta tuleb ülevalt alla. Ja metropoliit Antoni ütleb, et meie oma langenud seisundis mõnes mõttes peaksime alustama sealt altpoolt. Võigime me elu tee mõnes mõttes käibki seda ei saa palveta end tagantpoolt ettepoole. Me alustame palumisest päästa meid ära sest kurjast, sest kui natukenegi Jumala vaimeid puudutab, me tajume, et tegelikult meie süda ja mõtted on järgu lakkamatult kurjavõimuses. Siis kui see võimus hakkab natukene vabanema, siis hakkame paluma, et ära meid rohkem sinna kiusatuse saada, et meid sellest rohkem välja tulla. Siis järgneb andeks palumine oma patude pärast. Saame aru, et me muidu ei saa andeks, kui me ise
teistele andeks anda. Siis palume igapäevast leiba, mille all pead isad mõistavad enamuses seda enekelest ongi nasushne, mis ei ole ainult see tavaline leib, et see eriline leib, ehk siis seda Jumala leiba, mida me saame pühas armulaamas, siis Jumalaga osadest, Jumalaga ühinemist. Ja edasi siis juba palume, et Jumala isa tahtmine hakkaks sündima ka meie elus, et selle kaudu hakkabki tema riik siia maailma tulema. Ja selle kaudu saab pühitseda tema nimi ja siis me alles tegelikult saame kõrblikuks Jumala poole pöörduda kui isa poole. Mitte ainult formaalselt, aga ka sisuliselt. Nii et see issa meie või meie isa palve viimased palumised just tegelikult on meile nagu tee alguses kõige asjakohasemad. See räägib sellest, et Kristusel on hädasti vaja seda palvet kui appikarjat. Nagu pühadisad tihti ütlevad, et meie palve peaks olema intensiivne nagu Peetruse palve, kes Kristust nähes ja Kristuses kutsel hakkas mööda vett Kristuse poole minema. Aga kui tuult ja lained märkas, hakkas kohklema, hakkas vajuma ja siis kisendas issand päästama. See uppuva Peetruse tunnetus on üks nagu õigusu palve nagu esimene nurgakivi, kust peaks alustama. Teine selline alguse meeleolu meil ka evangeeliumist, kus pühad pidalitõbised pöördusid püha Bartimeus pöördus Kristuse poole hüüdes Jeesus Taaviti poeg heid armu minu peale. Selle püha Bartimeus eeskujus tuleb ka õigusu traditsioonis aga vanast ajast juba kinnistanud Jeesus palve, tol ajal Bartimeus nimetas teda Taaviti pojaks, ehk siis tundes ära tema selle profetite poolt ette kuulutatud messia. Aga meie teame natuke rohkem, meil on ilmutatud Jeesusest ka kui Jumala pojast ja meie ütleme siis issand Jeesus Kristus Jumala poeg, ei tarma meie peale. Jeesus palvest, et hiljem räägime natuke vähemalt. Nii et võttes kokku selle sissejuhatus, et miks meil on vaja siis see palvet kokku võttes, et see peaks olema inimese loomulik seisund, lakkamatu palve nii nagu inglite, aga kuna me oleme langinud seisundis, hakkame siit nagu välja rabelema, et siis on see mitte ainult kiituse tänamine, et eelkõige andeks palumine, anumine, palvetamine. Aga see muidugi ei tähenda seda, et see ei peaks jõudma kiituseni ja tänamiseni. Ja näiteks jõuamegi teise teema juurde, õigusu kirikus on nagu tähtsalt kaks jalga palves on üksik inimese palve ja ühispalve. Ja ühispalve nagu kulminatsioon on jumalik liturgia, just austusest selle armulava teenistuse, püha õhtuse ja ma teeniste vastu nimetakse reeglina just jumalikuks liturgiaks. Ja jumalik liturgial toimetatakse või pühitsetakse kõige tähtsam sakrament, siis armulava sakrament. Ja seda sakramenti kreeka keeles nimetakse eukaristiaks, mis tõlkes tähendabki tänamist. Et siit
kohta kokkuvõtta, et kõige tähtsam ühispalve meie kirikus ongi tänamise sakrament või tänamise teenistus. Aga kui nüüd täpsemalt natuke nendest kahest jalast, mis ma mainisin, et see üksik või isiklik palve ja ühispalve. Vahel need, kes on lugenud evangeeliumit, aga nagu kellel puudub kogemus kiriku pärimusest, heidavad ette kiriku, et miks te koos palvetate, kui Kristus ütleb ju konkreetselt, et kui sa tahad palvetada, mine oma kambrisse, pane uks kinni ja palu isa, kes on salajas. Isa, kes on salajas, näeb salajas, ta tasub sulle avalikult. Et kui Kristus seal isegi nagu noomis neid varisere, kes nähtavalt uulitsate tänavanurkade ja turgude peal palvetasid, et nad oleksid nähtavalt inimest, et miks teie siis kirikus nähtavalt palvetate. Siis siin natuke kus nimelt jääb märkamata see, et ka Kristus ise käis templis palvetamas. Kristus ise pidas ühiseid palumisi enne sööma aega, pärast sööma aega. Ja kiriku algusest peale, nagu püha vaim, üldiselgi enne seda, enne kui veel püha vaim 50. päeval apostlite pärast tuli, on ju öeldud, et pärast Kristuse taeva minemist olid apostlid kogu aeg ühes koos, püsisid paastuse palves, tähendab ka ühispalves. Ja veel unustatakse ära see Kristuse sõna, kui need, kes kritiseerivad seda ühispalvet, et Kristuse sõna, kus on öeldud, kus kaks või kolm on koos ühes koos minu nimel. Seal on mina keskmõnda seal. See Kristuse nimel koos olemine on eelkõige palves olemine. Ja muuses sellest tuleb ka õigsu kiriku reegel, et seda sama kõige tähtsamat jumalateenistust, ehk siis jumaliku liturgiat, ei preester või piiskop ei tohigi üksinda teenida. Peab olema vähemalt kaks inimest. Eks meie paljudele nagu tema raamatute kaudu tuttav isa Sofroni Sakharov, kes on Vesseksi kloostri asutanud, kus meie paljud õpetajad ka käivad vaimutoitu saamas. Tema oli ju 7 aastat aatusemäel ühes koopas pärast tema õpetaja Püha Silvani surma. Ja seal koopas ta just selles koopas oleku ajal pühitsid ta ka preestriks ja siis kui ta tahtis liturgiat pidada, siis ta kutsus mõne munga abiks, et kahekesi teinud, kus tema siis oli altaris, pisikse kafeli altaris ja mung siis kiiraselt vastas nii koori kui koguduse eest. Nii et samad Kristuse sõnad, et vähemalt kaks või kolm peavad koos olema. See rõhutab ka seda, et midagi väga olulist saab teha ainult ühes koos kirikus või palves. Ja sõna liturgia on ka kreekakeelne sõna, mida minule meeldib tõlkida talguteks, sest ta tegelikult tähendabki ühistööd. Kreekakes vanas antiikreekas olid suured ettevõtmised, näiteks sildade või linnamüürid või teed ehitused. See oli selline ühistöö, mida kogu kogukond tuli kokku tegema. Eesti külaelus on talgud väga sarnased sellega. See on nagu palve talgud on jumaliklik turg. Aga nüüd natuke lähemalt sellest ühispalvest. Õigsu kirikus on selline, ka ühispalve jaguneb nagu mitte nagu kaheks jalaks, aga pigem nagu kaheks eri sfääriks, et on meil ööpäevaringsed jumalateenistud, mis on algselt seotud kindla kellaajaga ja see sama jumalik liturgia, mis ei ole seotud
kellaaega, mis on nagu väljaspool aega, mis on nagu igaviku teenistus. Tööpäevaringsed jumalateenistused, need on see süsteem on alguse saanud pühast Antonius Suurest, kelle mälestuspäev oli meil eelmisel nädalal. Laupäevist. Tema, kui asus mungaelu teele, juba nagu eraku teele, siis tal oli küsimus, et kuidas peaks oma seda elu, või nagu mungaelu päeva veetma. Tal oli ilmutus ingli kaudu. Ingel tund aega luges psalme, tund aega tegi käsitööd ja tund aega palvetas nagu mõtte või meelepalvet, sellist sisemist palvet. Jälle pärast, tunja pärast tund aega luges psalme, tund aega tegi käsitööd ka palve seisundis ja tund aega siis tegeles palvega vist ka tuge lugemisega. Ja sealt sellest psalmide lugemisest ongi tulnud õigeusu ööpäevaringsed jumalateenistused. Kui siia maani, kui vaadata meie jumalateenistuse korda, põhiosas need, mis algavad õigeusu kiriku ööpäevane teenistusring hakkab õhtul, kell 6, siis nagu selle lõunamaise päikseloojangu ajal. Umbes 6 paiku seal Palestiinas on päikseloojang. Ja seal nagu ka juudi kalendris sellest ajast hakkas uus päev. Miks ka Kristuse ihu suurel reedel kiirustati maha matma, sest reed õhtul kell 6 hakkas juba sabat, ehk siis see hingamispäev, laupäev hakkas juba õhtul kell 6, reed õhtul kell 6. Ja õigeusu traditsioonis see ajaarvamine vähemalt teenistus ringis kestab siiamaani ja eks siis aatuse määl see lausa tunde loetakse siia maani selle vana pütsantsi ajaarvamise järgi. Et kell 6 õhtul siis on õhtuteenistus, kell 9 õhtul on pärast õhtuteenistus, kell 12 öösel on keskööteenistus, kell 3 varahommikul on hommikuteenistus, kell 6 hommikul esimese tunni teenistus, kell 9 hommikul kolmanda tunni teenistus, keskpäeval 6 tunni teenistus ja 3 lõunat ja 9 tunni teenistus. Ja need on ka meil siia maani tunniraamatus, on see põhistruktuur on siia maani olemas ja kasutusel. Ja kui seda jälgida, siis näeme, et siia maani on põhialuseks on Daavadi psalmid. Erinevad varjatud psalmid, mis moodustavad nagu põhialuse. Hiljem, kun Antonius elas 3.-4. sajandil, siis 3.-4. siis hiljem juba 6.-7.-8. sajand hakati sinna lisama stihiirased troopareid kaananeid ja nagu siia maani see jumalateenistuse loomik kestab, kui uued pühakud kanaliseeritakse neile, koostatakse ka uued teenistused. Nii et see ööpäevane ring siis jah, on nagu mõnes mõttes nagu maine palvering või ajaga seotud palvetamise ring. Aga jumalik liturgia seisab sellest väljas puhul. Ta on sellest kõrgema. Ta on nagu ülepoolt igaviku siia tulemine. Ja midagi sarnast on õigeusu kirikus ka aastaringi ja kõige tähtsama püha, külestõusmispüha või paasapühaga. Enamus suuri pühast, me nimetakse 12 püha või 12 suurt püha, kuhu paasapüha ei kuulu, see on 13. püha. Enamus 12. pühast on ka kindlal ajal, kuupäeval, näiteks Kristuse sündimine, Kristuse ristimine, Kristuse templisse viimine, issanda muutmine, jumalaema pühad, jumalaema sündimine, templisse viimine, jumalaema rõõmu kuulutamine, jumalaema uinumise püha. Need on
kindlate kuupäevadega seotud, nagu ka aastaring on ajaga seotud. Aga paasapüha on iga aasta eri ajal, kuna ta on ka sest kuufaasidest ja kuukalendrist. Ta on sanasti turg, et ta on nagu juba teise tulevase maailma püha ja sealt maailmast siia meile natuke maitsta antud tulevase antsuse rõõm. Mis puudutab neid ööpäevaringsed, siis kindla kellaajaga seotud teenistused mõnedes kloostrites siia maani neid enam-vähem püütakse teenida õigel ajal, kuid enamus nii kloostrites, seda enam kogudustes ja linnakirikutes on lihtsustamise mõttes lükatud osa teenistuse hommikusse ja oma osa teenistuse õhtusse. Et näiteks hommikul vahel peetakse hommikuteenistus ja siis kas esimene kolmas või kuues tund ja siis sellele järgneb liturgia, mis tegelikult ei ole jällegi nende hommikuteenistuse seotud, vaid lihtsalt see hommikuteenist nagu valmistab inimest ette. Vene kirikus juba pika aega on jällegi meie nõtrusele vastu tulles, isegi hommikuteenistus on lükatud õhtus, et ta teenitakse koos õhtuteenistusega, isegi kui ta ei ole nagu koguvõine, vaid ka lühtne teenistus, et siis hommikul on ainult kolmas ja kuues tund, mis natuke aitavad häälestada, ette valmistada, siis tuleb liturgia. Aga mõnel pool, näiteks ka õhtuti veel enne õhtuteenist peetakse 9. tundi, mis peaks olema siis kolm pärast lõunat, aga ta on siis see on natuke enne kuut või kella kuue paiku, siis ikkagi teatud mõju sellel vanal kirikkorral on. Ja kloostrites reeglina ka kesketeenistus peetakse, kui seda ei saa just kesköösel, siis ta varahommikul peetakse. Näiteks Kuremäe kloostus on ka alati varahommikul on kesketeenistus, mis tegelikult algab nagu unest ärkamise palvetega, näiteks meie hommikupalvetes need esimesed trooparid, mis tulevad pärast meiese palvet, unest üles tõustes langa meiese ütte maha hõlde ja olme sulle seda ingeta lauluh vägev, püha, püha, püha oled sina Jumal, heida armme peale, Jumala sünd palvete pärast. Ja teine ja kolmas ka, need on tegelikult võetud keskel teenistusest ja see näitab meil jällegi seda vana kloostri korda, kus magati natukene pärast õhtu ja pärast õhtu teenistust, et kuskil seal 9-11 või pole 12 ja siis tõusti üles keskel teenistuseks ja valvamiseks. Ja võibolla lõunajal siis natuke magati veel lisaks, et ihu püsiks ikka värskena. Et jah, et see mis tõttu ka Kuremäel seda keskuteenist vara hommikul peetaks, sest on mõeldud just nimelt unest tõusmisele, kus algselt mungad töösid üldse ei maganud ja see tõttu see nagu sobis just keskel pidama. Selleks aga siia maani on näiteks viimasel 20 aastal väga sekulaarses ühiskonnas nagu Ameerika Ühendriikides, aga on üks aatusemäe võib öelda püha Joosep Hesühastis, ta ei olegi veel kanoniseeritud, aga tema kanoniseerimine peaks olema varsti lõpule jõudmas. Tema õpilane Efraim, kellest on üks või tema enda mälestustes on üks hästi paks ja huvitav raamat ka kirjas minu elu Staarets Joosepiga. See sama Efraim, kes siiamaani on kloostrijuhataja ja Staarets, on umbes ligi 20 kloostrit asutanud Ameerika Ühendriikides ja kus on suur rõhk just sellel öisel palvel, öisetel nendel ühispalvetel kui ka Jeesus palvel, millest me ka täna natuke rohkem võib-olla rääkime. Kes palverändurid on seal käinud, on natuke kirjeldanud seda just esimest kloostrit, mis on muuses ka pühendatud sellel samale Püha Antonius suurele Egiptuse vanale pühakule. See Arizona kõrbes on ka selline nagu elukorraldus, et
õhtul pärast õhtuteenistust natuke magatakse ja siis kell 11, pool 12 hakkab hirmus sagimine. Kõik hakkavad kohvi endale valmistama palverändurid, sest kell 12 hakkab kogu enne teenistus, mis kestabki hommikuni. Hommikul veel tuleb liturgia sellel otsa. Ja kui ma eksi, siis vist pea kõigis nendes selle Stare Tsefremi asetatud kloostrites on selline palvekord, sest temal on väga suur isiklik kogemus, kui kasulik on eriti munkadel oma kirgedega võitlemises öine valvamine, öine palve ja ka unega võitlemine. Ja ka seal on nii, et siis pärast hommikust liturgiat, siis vist minnakse kohe tööle ja keskpäeval, kui seal on ka väga palav, siis natuke magatakse lisaks, et ka see unevõlga suurt ei tekiks. Ja õhtul jälle tullakse kokku õhtupalvusele, õhtuteenistusele. Ja pärast õhtuteenistus siis selle vastu keskööd natukene magatakse. Nagu meie linnakogudustes Tallinnas nii Nõmmel kui katedraalis, nagu ma juba mainisin, reegleni on nii, et see õhtu- ja hommikuteenistus panakse kokku ja lisaks tavaliselt pärast hommikuteenist toetakse esimene tund ja see kõik tavaliselt peetakse õhtul. Katedraalis kell 6 või talvel ka 14 ka kell 5 ja Nõmmel koguduse palvel ka kell 5, kuigi nad peaks tegelikult kell 6 hakkama. Eesti keesed vist hakkavad kell 6. Aga kuna vanemad inimesed ja kaugelt tulijad kardavad pimedas koju minna, siis alustame kella 5 õhtuteenistust tavaliselt. Nüüd, kes tahab neid kõige iidseid kiriku palvekordasid tajuda või tunnetada, siis soovitan aegaalt käia nendel õhtuteenistustel. Aga kes on kirikuinimesed ja kes tahavad armulaule tulla, nendel oleks nagu kohustuslik või rangelt soovituslik ikkagi käia enne armulauda siis õhtuteenistusel. Sest see on nagu põhiline ettevalmistus armulaule. Muidugi joome ka selle üksiku ja isikliku palve juurde, et ka kodus saab need kaanoneid ja palvekorda enne armulauda lugeda. Et see on kasulik ja hea, aga nagu elu näitab, kaasajal see kodune palve minul isiklikult ja väga paljudel kogudusliikmetel lonkab kahte jaoga. Et siis selle kompensatsiooniks on kasulik tulla kus või oma keha kohale vedada sinna õhtuteenistusele. Mis sest tuli meelde ka isa Sofrooni üks kiri, kui ma ei eksi, tema, kui ma eksi, see on need kirjad õele, Mariale, Venemaale. Seda nagu rohkem avameelselt räägib oma kogemustest ja mõtetest muidugi raamatutest, mis on nagu laiale avalikuse mõeldud, seal ta natuke varjatum on ikka ise enda suhtes. Aga võt nendes kirjades kodustele, seal ta ühes kirjas mainib, et ma juba aasta kümneid olnud Lääne-Euroopas, et alguses Pariisis pärast Inglismaa. Et tema kogemus näitab, et Lääne ühiskondades on õigus inimestel väga raske kodus palvetada. Et kui sunnivad ja et kellel on rohkem tahte jõud, et natuke rohkem õnnestub, aga mõnedel kui üldse ei õnnestu. Ja, aga et kui tulevad kokku, eriti kui liturgial, et siis väga meeldib palvetada, need tahavad palvetada. Ja siis tema soovitus ongi, et no, proovige kodus ikkagi natukenegi, aga et kui suuda, tulge sagedamine kirikus, et see ühispalve ikkagi siis, kui meil üks jalg lonkab, aga teine on tugevam, siis natukene kompenseerib seda meie viletsust. Et
mina ühinen ka siin selle Sassafrooni soovitusega, et kui näeme, et kodune palve ikka logiseb ja suurt välja ei tule, siis püüame end sagedamini kirikusse vedama. Aga jah, ideaalis muidugi kristlane, eriti õigusu kristlane peaks püüdlema lakkamatu palve poole. Nagu apostel Paulus ütleb, et ma kirjas olge alati rõõmsad, tänage kõigi asjade eest ja palvetage lakkamatu. Ja sellest lakkamatu palve otsimisest ongi õigusu kirikus tulnud see Jeesus palve traditsioon, kuigi pühad isad ütlevad, et see on pärit juba apostlite aegadest. Näiteks ma nüüd hüppasin juba Jeesus palve peal üle, ma ikkagi teen väikse tagasi pöörde, et ikkagi tahan ise endale ja teiste rõhutada siiski selle koduse palve vähemalt püüdlust selle palve, et palveraamatus reeglid ka hommiku õhtupalved, kuigi näiteks Kreeka traditsioonis õhtupalve asemel on ka kodudes loetakse tuniraamatus seda väikest pärast õhtuteenistus, mis häälestab just magamiseks või unnasuikumiseks. Ja muidugi peaks jõudu mööda proovima ikka lugeda neid armunavaks ettevalmistuse palveid. Selgelt on, nagu meie kehalised võimed on erinevad, ühed on sprinteriks loodud, teised pikama jooksuks või päris maratoni jooksuks, nii on ka meie hingejõud väga erinevad. Et ei saa iga ühele ühesugust reeglit soovitada ja üldse õiguses ongi nagu traditsioon, et kui inimene hakkab nagu kirikuelu elama, et siis ta oma pihis, aga peab nõu, et millest parvereegid ka kodus püüda pidada. Aga teiseks, nagu see sama Valama Johannes, kelle kirjad nüüd hiljuti välja tulid, päris mitmes kohas ütleb, et tsiteerib tegelikult vana püha isak süürlast. Et parvereegil on hea, aga me ei tohi olla reegli orja. Sest orjalikus tööd ei ole rahu, sest ikkagi palve eesmärk on, et me sisemiselt muutuksime, me saaksime natukene puhtamaks, saaksime natuke puudutust Jumala käest, saaksime natuke pühitsust, aga mitte see, et mingi asi ära lugeda, siis linnuka teha, et seda rahul ma tegin selle asja ära. Et alati tuleb püüda ikka palve eesmärki ja mõtet ka silmas pidada. Aga nüüd siis natuke lähemalt Jeesus palvast, mis ma mainisin, paljud isad ütlevad, et see on pärit apostlite aegadest ja toetuvad ka apostel Pauluse sõnadele. Apostel ütleb, et parem on öelda viis sõna mõttega, kui just nimelt parem on palvetada viis sõna mõttega või teadmisega, kui tuhandeid sõnu mõtetult ja teadmiselt. Ja pead isalt selle viie sõnal on nimetanud kreeka-kreevast kiiris suhriste leisson imas, siis issand Jeesus Kristus. Eesti küles peida arm meie peale või kahe sõnaga, et seda halasta meile. Sellest tuleb kokku viis. Mõned pühad isad ütlevad, et see oli nagu veel kontsentreeritum, et oli ainult issand Jeesus Kristus Jumala poole. Need viis sõna pöördumine Jumala poole. Aga et neid öelda mõttega ja südame tundega on olulisem kui tuhandeid sõnu mõtete ja südame osalemiselt.
see püha Jeesuspalve traditsioon on eelkõige muidugi hoitud kloostri traditsioonis. Sellest on palju kirjutatud. Sellest on kirjutustest on ajapikku koostatud lausa antoloogia, filokaalia, kes tõbratel juubi, ehk siis nagu headuse armastus, seda tõlkida. Jeesuspalve traditsiooniga on muidugi seotud mitte ainult nende sõnade lugemine, vaid see vaikuselu, Jeesus kasm ja enese lakkamatu jälgimine, enese koondamine, meele koondamine südamesse, mitte pähe, selge südamesse, et selle valvamise, enese jälgimise, siis enese tund, mis viib nagu enese nägemise, enese tunnetuse, see omakorda tõelise patukahetsuse, pisarate, see hakkab viima inimese puhastamiseni, puhastamine hakkab viima pühitsuseni, pühitsus hakkab viima Jumalaga ühinemiseni, ehk siis päris jumalikustumiseni. Lühidalt ütlesin paari sõnaga väga suure teema, mille Karla just tõlkis ära huvitava raamatu üks öö pühal mäel. Kui ma annab, see saab kooli poolt ka välja antud, keda see sügavam Jeesuspalve, üldse sügavam südame ja meelepalve, mõttepalve huvitab. See võiks seda raamatut kindlasti tulevikus lugeda. Mina ei ole sellise kogemusega, et sellest palju rääkida, aga võib-olla mõned võrdlused teiste religioossete traditsioonidega, kuna ka seal on see üldiselt ühiskonnas ju sünkretismi vaim, et kõik religioonid räägivad ühest ja samast ja pole vahet, mida sa omaks võtad. Sealt see nagu järgmise samun, et kõik palvemeetid ka on enam üks ja sama. Et Jeesuspalve on praegu sama, mis mingi mantra lugemine või budistlik meditatsioon. Aga see isa Sofroni, kes on selle raamatu nagu peategelane, tema vaidleb päris kategooriselt sellele vastu. Esiteks, kui võrrelda nende idareligioonidega, hinduismi, kuigi hinduismis on ka nagu natukene sellised isiksustatud jumalused, et selles mõttes võib-olla mitte otseselt hinduismiga, aga taoismi ja zen-budismiga või üldse laiemalt budismiga. Et seal on esimeseks suureks erinevuseks see, et meie palve on ju pööratud isiku poole või isiklik palve isikliku jumala poole persooniga. Persoon suhtleb persooniga. Kui võrrelda islamiga näiteks, siis mõnes mõttes midagi on võib-olla isegi sarnasemad teigusu teatud palvemeetoditel. Teeks rohkem sarnasust kui võib-olla mõne protestantliku kristliku palvega. Näiteks kui me natuke oleme kas või kuskil dokfilmides või ka uudistes näinud, kuidas moslemid palvetavad, siis neil on esimene, mis silmad on maani kummardused. Ja ka need on õiguse kirikus väga kohased ja ka nii suure paastu ühispalved ühisteenistustel argipäeviti või siis ka aastaringselt, kui keegi altarisse tuleb, alati tehakse maani kummatus, et aujare suunas. Ja ka kodus on alati soov
soovitatud alustada palveid maani kummalustega, see toob ka keha sellesse palve osalusse ja südat üles soojendada enne palvet. Aga jälle, mis meid väga eristab islamiga, kuidugi on usu alused ja kõige see palve vaim, et meie palvetame tasad, nagu Kristus endas ütleb, et õppige minust, et mina olen tasane ja südamest alandlik. Me palvetame tasase ja alandliku Jumala poole. Islamis on veel kõige kardetav ja kohtumõistav hirmus ainu Jumal. Kui natukene võrrelda võib-olla lääne kristlaste palvetega õigusu palvet ja eelkõige seda Jeesus palvet, mida me nagu kambris või omaette soovetaks palvetada või ka päeva jooksul mõttes meeles ja südames proovida salajas palvetada, siis tuleb meelde üks inimene, kes noorest peast, kes oli nagu paljud meist oli kristimata meie põlvkond, ja siis otsis, kui usk hakkas nagu puudutama südant, hakkas nagu otsima, kus nagu võiks ristida lasta ennast, ja ta käis mitmetes kogudustes erinevates ja hästi tundlik inimene oli ja nagu kohe tunnetas, et kuhu see palve nagu tekib, kui ta külastab seda ühispalvet. Ta olid tolal adventistid või metodistid selles merepuiest bussipeatuse juures siia maani ilus hoone nüüd seal. Siis talle tundus, et see palve on kuidagi inimesest, mist kõigist väljas pool või temast endast ka. Siis kui ta külastas Luteri kiriku teenist, siis tundus, et kogu palve koondub siia pähe. Siis ta külastas katoliku jumala teenist, siis ta tunnetas, et see palve koondub kuidagi siia natuke kaelast allapoole, siia rindu ja lausa nagu rõhub seda. Ja kui ta külastas õiguse jumala teenist, siis tunnetas, et palve vajub südame põhja, kõik nagu läheb lahti. Mina olen midagi sarnast kogenud, et ma olen sellega nõus. Mis võib-olla eristabki õigusu palvet, et ta püüab palve meeleolu teenistusel tegelikult, kui juhib mingisuguse meie meele, meie tähelepanu, vahel ka meile märkamatult, kuskile südame südavikku. Aga siis Jeesus palves on nagu see kohe eesmärgiks seatud, kus nagu põhi nagu tegemine või see töö, mida inimene ise saab teha, põhiliselt, et Jumala arm, mida me ei saa sundida, aga see, mida meie saame teha, see on ikkagi püüda oma tähelepanu või meelt koondada, mitte lasta tal uidata, hulkuda, mitte lasta võõraid mõtteid meelte sisse tungida. Ja lisaks sellele ka tähtis kuhu ta koondada, et mitte kuskile unistustesse endast välja poole, mitte ka pähe, mis võib ka lõppukohutes halvasti lõppida, kui liiga palju pähe ära palu koondada. Esiteks ta võib hakata tohutult mõtete tulma tekitama, aga teiseks, kes jätkab seda pähe, tähelepanu koondumist võib ka aru kaotada lõpuks, et ka paraku valete palve meetetega saadatakse ka paljiski maatele. Nii et mitte pähe, kuigi eesti keeles meelekoht on siin, ja mulle meeldib alati öelda, et see on langenud inimese meelekoht on siin. Aga kus on päris meelekoht,
sellest kõik Jeesus palve õpetajad pühadised räägivad, et tõeline meelekoht on tegelikult siin, kuhu me paneme käed kokku, kui läheme püha armulauda vastu. Südamesse, sinna sisse peaks meel vajuma. Loomulikult meie langenud ja lõhutud seisundis inimene ise ei suuda seda lõplikult teha. Seda teeb Jumala arm siis, kui on leidnud, et inimene on piisavalt puhastunud, kahetsenud, on valmis terviklikuks jääda saama või terviklikumaks kasvama. Aga samas saab ka inimene üht-teist selleks ära teha. Ja sealt on ka need teatud nagu kehalised harjutused palve abistamiseks, kas või need samad maani kummatused, nagu pikalt kambris palvetaks on sellised hästi madalad pingsid, teil on juba pea aega sellised mõtlaste pingsid, aga need on munkadel veel madalamad, et see aitab nagu kokku tulla. Aga keha selle kinnituseks on ka vanast testamendist üks koht, kui profet Eelias palvetas, kõigepealt ta palvetas, et siis 3,5 aastat ei olnud vihma, et see seal Lähis-Idas. Ja pärast siis, kui tuli aeg, et inimesed hakkasid meelt parandama selle nälja ja viletsuse pärast, mida see põud oli tekitanud, siis on öeldud vanast testamist, et ta läks jälle Karmeli mäe peale püha Eelias ja pani pea põlvede vahele ja palus Jumalat ja siis hakkas vihma tulema. See pea põlvede vahele, see on tõmbas ennast väga kokku ka kehaliselt, et see aitas tähelepanu koondada endasse ja südamesse. Nii et need on need kehalised abivahendid, millele ei tohi liigset tähelepanu muidugi osutada, et see ei lihtsalt spordiks muutada. On ka sellised mõned hingamise jälgimise harjutused, mida tegelikult tohiks teha pihisa väga regulaarsel jälgimisel ja soovitusel. Aga eelkõige meie meel ja tähelepanu, mida me peame õppima ikkagi valdama vähemalt palvaja. Esimene reegel tõsiks palveks, et palvajal ei tohi võtta vastu ühtegi mõtet. Tähendab, loomulikult kurjasid mõttesid või kurjasid meenutusi. Näiteks, kui meid on päeval solvatud, siis õhtul palvajal mingi mõtte hakkavad nad piltides või mõtetes on, et solvajad meile meelde tulnud. Loomulikult neid kurjasid, kättemaksu või muid vihamõtteid ei tohi vastu võtta. Aga pühad isad rõhutavad, et ka häid mõtteid ei tohi palveajal vastu võtta. See aeg, mis me nagu püüame palvele pühendada, tuleks kõik mõtted ära lõigata. Sest pühadused on selline väljend, et hea mõte teeb ukse lahti ja päris kindlasti pärast seda head mõtted tulevad sealt ka pahad mõtted, mis lõpuks meie talve täiesti ära lükkuvad. Nii et need on nagu need abivahendid, natuke kehalised, aga eelkõige nagu vaimsed või mõttelised, mida meie saame teha. Aga nagu öeldud, selle inimese tervikuks tegemine või meele ja südame päriselt ühendamisel teeb ikkagi ainult Jumala arv, pea vaimu arv. Võib-olla natukene nendest nii-öelda astmetest või teatud arenguetappidest, mis pühad isad sõnul Jeesus palves harjutajal ette tulevad, kes nagu tahab Jeesus palve kaudu olla nagu sagedasemas
Jumala meelespidamises, üldse sagedamas palves, et selle kaudu kiretumaks muutud, et vähem pattu teha, sest eesmärk on ikkagi käsusõnade täitmine igal palve, nii ka Jeesus palve. Näiteks just Püha Siluan põhjendas seda munkade, mitte ainult munkade, seda ikka soovitaks ka ilmalikele, seda vaikuselu või enese jälgimise ja lahkamatu palve praktikat, tema seda tuletus otsesõnu käsusõnatest, sest käsusõna, esimene käsusõna ütleb armastama Jumalat, kõigest oma südamest, kõigest oma hingest, kõigest omast meelest ja kõigest omast jõust. Ja Püha Siluan ütleb, et kui ma palvetan, mõtlen Jumala peale ja kui tuleb mingi muu mõte, siis ma ju rikkun seda käsusõna. Isegi palve ajal ma ei täida seda käsusõna täielikult, aga juba kui ma hakkan maiste asjadega tegelema, ma juba langen sellest käsusõna täitmisest välja. Et siit tuleb see paljude munkade püüdlus vaikuse elu poole ja eraku elu poole isegi. Ja just nimelt täiuslikumalt ja puhtamalt täita seda kõige tähtsamat käsusõna. Ja kui vahel tekivad tihti peale süüdistused munkade vastu, et on muidu sööjad, et ei tee ühiskonnale midagi kasulikku, siis tegelikult kõik pühad isad, kes natukene on kogenud seda mis tuleb nagu inimesse pärast kirgedest puhastumist, ja lakkamatu palve omandamist. Selline palve tuleb siis kogu inimkonna eest, isegi mitte ainult praegu elavate, vaid kogu Aadama eest. See tähendab nii ammu siit ilmast lahkunud kui veel tulevate põlvede eest. Need pühad isad teavad kindlalt, et tänu sellistele palvetele üldse maailm püsib. Et see on tegelikult kõige tähtsam töö ja kõige olulisem, mida üldse saab ligimise jaoks teha, on see sügav eestpalve ligimise ees. See, kui munk läheks mingit tööd tegema, vajal siluvalimist, on kui sa välja, teenib ta seal paar rubla päevas. No mis kasu sellest on, aga see palve, mis ta teeb kas või ühe öö, see tegelikult mõjutab kogu inimkond. Aga jah, tulles nüüd natuke täpsemalt nende Jeesus palve vastmate juurde, et esimene soovitatakse üleüldse ja kõige algus on sõnakuulelikus. Sõnakuulelikus eelkõige midagi Jumalale ja kirikule ja seda reedne läbi Pühi Isa kaudu või siis on võimalus kui päris Taaretsi kaudu. Et Püha Siimon uus teoloog ütleb, et juba 1000 aastat tagasi võibolt juba rohkem, et kuhu on kadunud tõelised palvetajad. Tõeline palve on tema arvates kadunud tõelise sõnakuulmise kadumisega. Et see oli juba 1000 aastat tagasi probleemiks, et sõna ei tahetud kuulata. Ja teiseks eeltingimuseks on, et püüda hoida südametunnistus võimalikult puhtana Jumala suhtes, inimeste suhtes ja ka esemete suhtes. Jumala suhtes, et see on nagu meie vaimne üles, on meie palvekohustused. Seda püüda täita ligimeste suhtes, et me liiga ei tee, meil tule kohut ei mõista. Ja asjade suhtes, et kui me asjadesse, kui Jumala loodusse suhtuksime vastutustundlikult ja kokkuhoidlikult, mitte raisata Jumala loodut. Ja sealt edasi siis, kui need eeltingimused on nagu enam-vähem paigas, siis võib hakata
Jeesuspalvet harjutama eelkõige suuliselt, kui inimene on üksinda omaette, kas kodus oma kambris, oma toas või looduses või ükskõik, kus saab olla üksinda. Püüda vaikselt, suuliselt, rahulikult, mitte kiirustamata lugeda Jeesuspalvet. Samal ajal püüdes ikkagi mõelda enda sõnade sisu peale ja siis juba jälgida ka neid, mis juba rääkisime, et mõte ei läheks uitama kuskil unistustesse ega kujutlustesse, et igasugune fantaasia ja kujutelm on õigeusu traditsioonis nagu mitte soovitatav. Püüda sõnadesse keskenduda ja sellesse sõnadesse keskendumisel nagu kaks aspekti. Üks on, nagu ma juba mainisin korrast, et sõnade mõttes, millest need sõnad räägivad. Aga teiseks, püha Theofan Erak, temal on selline huvitav tõlgendus sellesse sõnadesse meele keskendumisest. See tuleb just sest venekeelsest tõlgendusest ja ütleb, kuna venekeeles sõnadesse keskendumine on slava. Aga venekeeles on ka selline väljend nagu slavesnost, et see on nagu raske tõlkida, aga midagi nagu, no, nagu sõnalisus või mõistuslikkus võib tõlkida. Aga Theofan nagu läheb sealt natuke samme edasi ja ta ütleb isegi, et kus asub see koht inimeses, see mõistuslikkus või slavesnost. Et reegna jällegi see Eesti meelekoht kip kohe siia tulema, aga Theofan võtta näpust, ütleb, slavesnost on tegelikult seal kohas, kus häälepaelad tekitavad sõna, kus see hääl vibreerib, et tegelikult siin linna ülakohas jällegi siin südame üleosas, kuhu kõik teised pühad isalt soovitavad palve meele tähelepanu koondada. Nii et ka see sõnades keskendamine tegelikult peaks suunama meid siia see südame pool. Nii et teine aste Jeesus palvel pühad isalt ütlevad ongi, kui Jeesus palvet hakatakse lugema nagu meeles, mõttes, aga mitte peas, aga siin südame kohal. Ta ei ole veel südames, aga nagu südamesse suunad või südame kohal. Ja nüüd kolmas aste, mis juba ei sõltu meie ponnistustest, see on juba jumal, kindlalt jumalaine, kuigi juba lihtsalt lihtne tähelepanu palves juba on esimene jumalaine. Ignaati rõhutab, et mõtted segavad meid ja hajub meel, see on nagu kõigi algajate tunnus. Kui juba tekib keskendumine tähelepanu, see on juba esimene jumalaind. Aga nagu sügavam või tõeliselt eriline jumalaind on jumala armu puudutusel siis, kui sundimatult, nagu iseenesest, meel vajub südamesse ja jääb sinna püsima. See on juba nagu armulikus palve seisun. Ja meil võib nii sügavalt südamesse vajuda, et sealt hakkab nagu palvega varustatud, hakkab nägema, kuidas mõtted nagu vargad või röövlid väljapoolt pivad sisse tungida. Aga kuna ta püsib palvega seal südame sügavikus, siis tal on jõud, need lihtsalt ära tõrjuda. Ta ei lase nüüd isegi mitte nagu puudutada seda meele teatud kaitsevalli, mis tänu südames püsimisele nagu tekib. Reeglina räägitaksegi nest kolmest Jeesuspalve vastmest, ehk siis suuline, mõtteline või siis meeles palvetamine ja südame palve. Aga mõned isad natuke avavad meile rohkem, et see tegelikult Jeesuspalve ju viib inimesi täiuse poole. Neljas jällegi kui Jumal ainduga on see, kui see südamesse
vajunud meel saab kingituseks lakkamata palve. Nagu inimese enda sundimiselt palve hakkab lakkamatult toimima. Näiteks pühal Siluanil see kingitus anti kohe tema mungatee alguses. Kui ta läks pärast sõjaväge, läks aatusele kloostrisse, siis ta pärast jällegi need eeltingimused olid täidetud, millest me rääkisime. Et kõigepealt nagu aatusel on kombeks, esimene nädal munk istub reeglina oma toas, kambris, mõtleb kogu oma elu üle järele, paneb oma patud kirja, siis läheb, pihib need ja saab preestri kaudu andeks aine. Ja peale seda siis annab, kuigi ta ei ole veel mungaks pühitsetud, sest siis pühitsele ta annab nagu juba päris teatused, aga ka juba kloostrisse nagu noviitsina elama asudes ta annab ikkagi esimese nõusoleku, et ta hakkab sõna kuulema. Esiteks kloostri juhataja, iguumene sõna, teiseks staaretsi või pihi isa sõna, kuhu ta määratakse või vahel ka kelle ise saab valida endale. Nii et patude andeks and ja sõnakuulekus, need on nagu need veel tingimused. Ja siis pärast mõningaid võitlusi ta ükskord Jumala ema ikoonias palvetades, olles alles noor noviits, järsku tundis, kuidas meel vajus südamesse ja palve hakkas iseenesest toimuma. Ja sealt kuni elu lõpuni tal kordagi see palve ei katkenud. Et see on väga, väga ärakordne ka pühakutuses selline ande sellises vaimse tee alguses kohe saadud suur and. Nii et see mis paljud jõuavad nagu elu lõpupoole, see palve muutuks lakkamatuks ja mis nagu ongi üldse meie Jeesus palve harjutamise üks eesmärkidest, et seda apostli käsusõna täita ja palvetage lakkamatult. Püha Siluanile see anti kohe tema mungatee alguses. Ja sealt edasi lakkamatu palve, kui inimene on pisarate paastumise ja sõnakuulekusega ja lakkamatu palvega juba muutunud kiretuks ja nagu Jumalat armastavaks, et ainult Jumalat uskuvaks ja ainult Jumalat nagu tajuvaks või tundvaks, et tõeliselt Jumalat armastavaks, siis see vahel harva avaneb ka see viies aste, mida nimetakse siis nagu kaemuseks või ekstaatiliseks. Ja nagu apostel Paulusel oli, kuda eest rääkis, kas ma olin kehas või mitte, seda ma ei tea, Jumal teab. Ja ma tean ühte meest, kes tõsteti kolmandasse taevasse, kes kuulis saladusi, mida ei ole inimese mõtet, mida seal sõnu inimsõnadega väljendada, mis selle inimese südamesse tõusnud. Et ka sinna tegelikult õksu kirik meid ettevaatlikult nagu juhata. Et muidugi ei saa hakata sellest kui unistama, kui me oleme alles tee alguses, aga samas selle on hea teada ka seda lõppeesmärki, kuhu meid palve suunab. Ja sellistel pühadel inimestel tõepoolest, nagu me täna alustasime, nagu paradiisis Aadamal enne langemist lakkamatu Jumala kiitmine ja tänamine oli nagu hingamine. Iga nendel pühadel isadel, kes jõuvad sinna kiretuse Jumala armastuse seisundisse, palve muutub lakkamatuks kiitmiseks, tänamiseks, inimkonna eest palumiseks, nagu hingab. Ja ma olenki palju lobisel. Lõpetuseks oleks ühe tsitaadi, mis on meil ka Nõmme koguduse kodulehel, kus on väljavõtted vestlustest isadega Jeesus palvest.
see on Dionüüsuse kloostri isa Eutüümos. Dionüüsuse kloostus peaks olema kaotus. Isa, sa oled käinud seal? Isa Taanel on seal käinud. Kuigi raamatute ja nootide järgi palvetamine kirikus ja kambris on igati kasulik, on see ometigi ajutine. Meil pole alati käepärast raamatuid ja me ei saa olla pidevalt kirikus või kambris. Peame elama, täitma sõnakuulmise kohustusi. Ma ei tea, milline palve peale Jeesus palve võiks olla lakkamatu. Selle palve jaoks pole tarvis ei kirikutega, kambritega raamatuid. Jeesus palvega saab kõikjal palvetada. Kodus, tänaval, reisil, vanglas, haiglas on vaja ainult ära õppida. See autor Sergei Bolšakov küsib, aga kuidas? Isa Eutüümos vastab, ükskõik kuidas. Alguses korda teda oma ette, kuuldavalt, nii palju kui saad, kambris, teel olles, kui inimesi ligidal pole. Ent korda tähelepanuga, aeglaselt, pisar silmil, just nagu kerjused manguvad. Issand Jeesus Kristus, Jumala poeg, ei tarnu minu patuse peale. Korda palvet võimalikult sagedasti, kui vaid mahti on. Aga hiljem korda mõtteliselt, omas meeles, et samuti tähelepanuga ja aeglaselt. Aga hiljem võib palvetamise ühendada hingamise ja südamelöökidega. Ära ainult süenda omal käel seda teha, vaid las keegi, kes ise nõnda püüdleb, õpetab sind, sest muidu langed veel eksitavate mõtete ja muu säärase küüsi. Ja nii kestab see palju aastaid, aga mine tea, võibolla õpid ruttu ära. Ja voolabki see palve sul iseenesest nagu ajake. Kas kõnnid või töötad või magad? Mina magan, aga süda valvab. Aga pärast poole pole ka sõnu enam vaja ega mingeid mõtteid, vaid kogu su elu saab palve. Aitäh! Minu poolt kõik. Kas on midagi küsida? Natuke võib veel istuda. Sa tõusid lati nii kõrgel, et keegi julge praegu küsida. Jah, ma panen vabandust. Ma just toimetan seda Karla tõlgitud raamatit, et läksin hoogu natukene. Laulame siis. Ma vandu, et mis teil on küsimus, et kas... Mul oli küsimus, see mõnikord lugime, et palve õpetab, kuidas palvetada. Mis see on, kuidas palve õpetab? Raske öelda. No, ma arvan, ma ei ole kindel, aga ma arvan, et... See tähendab seda, et kes püüdleb tõsiselt nagu palveelu poole, see varem või hiljem saab tõelist palvet natuke maitsta. Seda kas või osalist meele ja südame ühinemist ja kuidas sealt siis sellest nagu terviklikust inimesest tuleb see palve Jumala poole. Ja reeglina keegi ei suuda seda pikalt hoida, me kaotame selle. Ja no, kindlasti see on seotud ka Jumala armuga, nagu pühad seal õpetavad. Jumala arm on nagu päike, et kui tuleb meid külastama, siis läheb jälle arm ja see niimoodi kasvatab hinge. Et see palve on ka natuke nagu see päike, et korraks ta tuleb, annab meile ennast maitsta ja siis kaotame selle ära. Ja just selle kaudu ta meid õpetab, et me nagu püüame teda süvendada ja omandada.
siis hakkame õppima, mis teda meist eemal ajab ja mis teda meile ligikus. Nagu Jumala arm, palve ongi nagu mõnes mõttes Jumala armu üks vormidest, tõeline südame palve. Et selle tulemise ja kadumise kaudu ta meid õpetabki, kuidas palve seda siia arenud. Ma arvan, midagi. Siibaga on palvega õhtel ja ommikul, see on nagu ajaline, siis see Jeesus palve on nagu turgine ja siis mitte sugu vajast välja. Midagi sarnast tõepoolest, kuigi alguses kindlasti Jeesus palve ei asenda liturgiat. Aga ühel pühal isal tuleb meelde, kes ongi väljend, et kui nagu jõutaks juba sinna sügama palve juurde ja lakkamatu palve juurde, et siis tõepoolest Jeesus palve muutubki lakkamatuks liturgiks, on isegi selline väljend olemas. Aga kindlasti see on juba väga, väga kõrgete isade seisund, et meile ta armulauda kindlasti ei asata. Sest on ju ka näiteid selle sama kinnituseks. On näited pühakutest, kas või Egiptuse Maria, kes oli ju aastakümneid üksinda kõrbes, et kõrbesse minnes, ta käis armulaaval ja siis vahetult enne surma ta palus isa Sassimal talle tuua veel kord armulaaval. Tegelikult kaks korda elus käiski armulaaval, et tema palve jõudis seal kõrbes nii kaugel, et oli juba sellest mingis mõttes nagu jah, lakkamatus armulaus, aga ometigi ta tahtis ka seda sakramentaalselt armulaavata enne surma. Ja ka aatusel on mõned erakud, kes ei käi iga nädal armulaaval, et seal kord kuus ja mõni vist isegi ainult kord suurte pühade ajal. See on jällegi inimese sellest tema vaimsest tasemest oleneb see. Aga ikka kuldne reegel on juba vanast testamentist meile. Kuus päevade tööd ja seitsmes päevad pühenda Jumala. Üks kord nädalas ikka on hea käia kirikus ja kui võimalik siis ka armula. On veel midagi. Kisa Taanil. Tema on aatusel käinud mitu korda vist. Mina aatuse raamatud niimoodi, et sa oled seal kaua. Mina ei ole seal käinud ihulikult. Mõttes küll. Kas see esseksi mõte? Ma ei julgesin väga ausalt öeldes selle teemal kaasa rääkida, sest et ma nüüd viimasel korral, me sügisel, kui me käisime üks väikse truppiga ja siis minu seal soov tagasi tulles oli ka selle truppi tuumik on seal Tallinnast Vene tänavatumain kirikust, oli just selles, et võiks otsida kuidagi seda võimalust, sest need aatuse käimised, mis meil on ja mis niimoodi enamuses meile, kes me kreekakeelt ei valda, on ikkagi see probleem, et me käime seal, kumardame neid pühisäilmeid, jumalamaid koone, käime kirikus teenistusel ja teenistusel siis kahja mainud see Jeesus palve, mida me loeme, sest suur osa teenistusest on meie jooks ikkagi arusaamatu. Aga minu sõike soov oligi, et kui edaspidi oleks võimalik eelkõige otsida seda võimalust, seda isikliku kogemust ja kuidagi mõt sellega kokku puutuda. Et praegu me ei saa sellest siiski kahjuks väga palju osa, et konkreetses mingis kloostris kas või
küsida neid ja uurida ja teada saada, et kuidas on see ka kloostri päevakava paiku pandud. Sest et on päevakavasse sisse kirjutatud. Meie saame osa sellest, et lüüakse lukulauda, et aeg on kirikusse tulla. Aga et ennem seda näiteks mungad tõusud üles tund aega loevad keeles Jeesuspalvet, no seda meie ei tea. Sest et meie kuuleme lukulauda ja ajame ennast rahvuudist püsti lähmi tähistusele. Et selle koha pealt ma jätan selle kommenteerimata, tähendab, ma tean, et see on. Aga kui palju seda täpselt seal on, siis... Ma natukene võin ka kommenteerida, et see, mis on Essexis, see on siiski üsna harukordne, et kogu kogudus või kogu klooster koosnab Jeesuspalvet. Reeglina ka Jeesuspalvet loetakse eraldi kambrites. Ja nendel oli see üldsegi mitte spetsiaalselt niimoodi tekkinud, vaid see tuli asjaolude sunnil, kuna sellist hommiku- ja õhtuteenistuse asendamist Jeesuspalvega, siis nende palvenööride erineva hulga lugemisega. See on eelkõige erakute omapära ja isa Sofroonina, ma siin oli 7 aastat pärast püha Silvani surma erakuna koopas ja temal oli see kõik väga omane. Lisaks pärast, kui ta sai pihi isaks, siis umbes 200 munka käisid tema juures pihil, just reeglina erakud. Et ta kõigi nende erukorraldustega oli kursis. Igal mungal on muidugi natuke eri mõõdus see nagu palvereegel, näiteks Joosef Pesukasti õpilase elus nendest mälestustest ja nad nemad just öösel seal sadades kordades lugesid neid. Aga see, et seal Essexis hakati ühis Jeesuspalve lugemisega hommiku õhtuteenistused asendama, see tuli sellest, et kui nad sinna tulid, neil ei olnud mingisugused teenistusraamat. Oli ainult just turge raamat ja lisaks veel teine asjaolu, et kui hiljem juba tulid ka slaavikeelsed ja kreekakeelsed, siiski kuna need oli nii palju eri rahvustest, et siis nii nagu isa Taanel ütleski temale need aatuse teenistused jäid arusaamatuks, et siis said ka seal need kreeka ja slaavikeelsed teenistused arusaamatuks enamusega. Ja sealt tasapisi siis isa Sofrooni proovis seda, et lugesid, alguses oli 3 tundi, neil 3 tundi hommikul, 3 tundi õhtul. Aga kui sinna hakkas nooremaid tulema, siis ta nägi, et see 3 tundi käib üle jõu ja siis nüüd on see siiamaani 2 tundi hommikul, 2 tundi õhtul. Ja siis see tuli see nagu abivahend, et igaüks ikka natuke aru saaks, siis igaüks luges saja Jeesuspalve kaupa, igaüks luges oma emakeel. Ja siis kui juba hakkasid teenistusraamatud tulema, siis hiljem juba ka inglise keelde tõlgistanud on ju kogu see aastaring ka inglise keeles olemas. Siis nad vist isegi proovisid minna nende traditsiooniliste hommiku õhtu teenistustele, aga neile oli juba nii meeldima hakanud see, et nad ei raatsinud sellest loobuda. Muidugi nad teenivad nagu venepäraselt seda õhtust kogu öist enne suuri pühi ja iga laupäeva õhtu, aga jah, või ka enne keskmisi pühasid ka, aga tavapäevad on siis selle kloostri eripära, et nad ühes koos seda loetan. Et reeglina ikka loetakse oma ette. No, kas lähme koju, kell hakkab 7 saama arsti? Thank you.
ja paluge minu eest, et mina ka natukene palvetatiks. See oli kõik ainult teooria. Aga nagu püha Feofan ütleb, teoorias oleme kõik baleriinid. Aga praktikas oleme nagu vanad karud laadaplatsis.